Mi chiamo Rodica e ho un messaggio speciale di auguri per lei. Ho scritto una poesia da parte di una persona che le vuole molto molto bene e prima di dedicargliela, le vorrei dire che io registro questo momento, lo conserverete come ricordo e le vorrei dire tanti auguri. Tanti auguri a te, tanti auguri a te, tanti auguri a Dio, tanti auguri a te, tanti auguri a Dio, Tanti auguri a te Tanti auguri Grazie So che è una cosa strana Una cosa che sicuramente non le è mai capitata nella vita, giusto? Esatto Adesso ascolti con attenzione la poesia Che ho scritto con il cuore per lei Vola un profumo lieve Dai fiori che sembrano a neve I fiori dei nostri ricordi Che insieme a noi sono fioriti Oggi ti porto con me A fare un viaggio breve Voglio farti emozionare E metterti di buon umore Mi sono comossa stamattina Quando ti ho guardato Quando auguri amore mio Piano ti ho sussurato Perché oggi, 28 agosto È il tuo compleanno 67 anni fa Come oggi La tua vita è cominciata Il destino ci ha fatto conoscere per caso E il 18 settembre del 2013 Per la prima volta ti ho incontrato A Guastala In via Ragazzi del Po Ricordo ancora il mazzo di rose rosse Che mi hai regalato Non so cosa sia successo Ma un brivido dalla testa ai piedi Come un fulmine mi è passato Dieci anni fa Nella mia vita Come un sole sei entrato E il mio cuore ferito L'hai accarezzato In te trovo un amico Una spala forte Un uomo sensibile Che sa amare Grazie di esserci sempre Comunque Con te mi sento donna E riesco a sognare Hai portato la luce Nella mia vita E sono veramente felice Di averti conosciuta La tua sincerità Mi ha fatto innamorare Il tuo sguardo buono Mi ha fatto pensare Che non tutti gli uomini sono uguali Da quando ti conosco Ho più fiducia in me E adoro fare tutto In sena a te Grazie per l'affetto e la pazienza Colori le mie giornate Con la tua presenza Grazie per il rispetto Che hai per me E per i miei figli Loro ti vogliono molto bene E ci sarà un perché Grazie per tutto il tuo sostegno Spero di invecchiare insieme a te Anche se ogni compleanno Sembra uguale Per quest'anno Ho scelto un regalo speciale Vorrei dirti amore Che ti amo tanto E ringrazio il Signore Di quello che ci ha dato Sei una persona buona E intelligente L'uomo che ogni donna Merita di avere Circondati da chi riempie di gioia Le tue giornate Da chi ti apprezza E ti fa sentire importante Da dieci anni mi fai battere il cuore Perché sei una persona bella dentro E fuori Da dieci anni mi fai battere il cuore Perché sei una persona bella dentro E fuori Ogni giorno della tua vita Che nel tempo ti resta Che sia aspettato come un giorno di festa Spero che accanto a me Spero che sono riuscita A farlo un po' emozionare A farlo un po' A toccargli il cuore Grazie Vuole dire qualcosa A Ala La voglio ringraziare Per Per questo Messaggio Io Ala La ringrazio tantissimo A tutti i giorni Io la ringrazio Sempre Per tutto l'amore Che mi dà E che io do Perfetto Perché quando Eresci Uproca la cosa E' tutto più bello E' più bello Esatto So che sono arrivati là I suoi I suoi amici Giusto Per un brindisino Sì E li facciamo aspettare un po' Non si preoccupi Li facciamo aspettare Anche perché Non è finita ancora La mia sorpresa per lei Ah perfetto Poi se vuole far entrare gli amici però In silenzio Perché io li voglio cantare adesso Desci da lei Se li vuole far entrare Che mi ascoltano cantare Oppure mi ascoltano E allora io Li dedico Quello che ho preparato Quello che mi ha chiesto Ala di cantarli E poi La lascerò A passare un bel pomeriggio In compagnia Va bene Una canzone che gli dedico Che si chiama felicità Da parte di Ala Felicità Felicità E abbassare la luce E abbassare la luce per fare pace Che va Come un pensiero che sa di felicità Senti nell'aria E' un biglietto E' un biglietto di auguri E' un biglietto di auguri pieno di cuori E la notizio che si chiama felicità E' un biglietto di auguri pieno di cuori E' un biglietto di auguri pieno di cuori Miramai Dio, questi dieci anni di felicità che siano soltanto un inizio Ve lo auguro di cuore E mi ha chiesto Ala di dedicargli pure quest'altra canzoncina Magari un pezzettino solo, non gliela canto tutta, va bene? Dammi le tue mani, i tuoi pensieri strani La bocca che mi tira su Sento la tua energia, tutta quell'allegria E' un fulmine che viene giù Ciao amore, come stai? Oggi più bello che mai Ciao amore, cosa fai? Dimmi, dimmi cosa sei Amore, amore mio, la luce del mattino Amore, amore mio, sei tu In ogni tuo respiro Amore, amore mio C'è un angolo di cielo blu Sei tu il più bello Più bello del mondo Sei l'unica stella di Ala Di notte e di giorno Qui vicino al mare, sotto questo sole Il resto non esiste più Io vedo solo te Tu vedi solo me Intorno a noi c'è niente più Ciao amore, come stai? Oggi più bello che mai Ciao amore, cosa fai? Dimmi, dimmi cosa sei Amore mio So che così la chiamala sempre Mi ha detto, giusto? Ed è bello che non siete Siete diversamente giovani Diciamo così Però il fatto che vi coccolate Vi amate È molto bello Grazie per avermi risposto Per avermi ascoltata E spero che conserverà Un piacevole ricordo Di questa sorpresina Esatto La lascio in compagnia Dei suoi amici E le dico tanti auguri Anche da parte mia Signora Maddio Ok Salute Giorni sereni E persone che Li vogliono bene accanto sempre Auguri Ok E buona serata Ciao Ok Ciao